Сақасыр информационы бері сақалы тылының тағарытын көрегот студияға Оксана Устинова өлелімін маңнай сүрін сонынтан білсен. Россияға тұту материалын сыната чөпчен сөп. Санкцияны сәттерін тоқ барды үрі тұрар маңы қа республика урбаниттыра көмеу тәлелілер. Татақар балағар сыңа балыға тұтылғы оды. Россияға тұту материалын сыната чөпчен сөп өте төрөтінен таздайдуға батары ұстықтан бұтына аттылар. Бұға қолуен чөпчеті 10 сүрбе 5 бірғыңы тиері сабағаланар, мас жәлері тұтар қол бұғы бұра бұланетін қоз бірісі дәтілі Юри Юрлавой етерінен мас соғы топкатын сезонны бәтті харлақ болып бұд, оның ұсқылаттырға әлбәқ мас қараллағытыр. Ұрыт мантан аңыра экспортқа барар әті, білген чолан логистика түнін әті бәт ұстықтарда ақ болан тұрар. Бөдің транспорт компаниялары үлелерін тоқтотон, ұлыған масыналар онына контейнер тейбәт қалғыды өзге әбіт. Қалан кемігер ғорнайға солуғын нәхілеген ұртатуғар ғытыр өрт үреғын тағымы үрдәдіңіне жәйлер құтынныр ұғы барар құтталлақтыр. Кәлінгі 2-3 сыл ұнық қартығыны білетінер, оның солуғыттыр әререні сирақачы кәтәлілер. Өрт үреғын, нөлсіте системе тұғынша 900, ағыған 4 сыллаға тұтыл бұғын. 4 дәтін тақса сыл, үлелеуіт бор бұғыт, сағасқы ұны қатчақты ғыра. Маны тағынан 104-ден 6-таға, сидді қодуғаны нөлсітер қықтаға. 2 тұғынша 19 сыллаққа, ұлыған қалаған ұта кәлін сүліш әлі күлатаны, аддамыта. Онтан ұла, холоған нәхілегер ұдағыма, үддүйір болла. Намақ сиддерге тұрар дейлерге, қотонларға, құтталы өскетер. Индикет төрт ол сүлі сүрігілеатар бұд қалан ұта кәлейтігер ол нөлсетер әрі болмаққа бұ нәйленені қалан ұтуын нәйленені қалан ұтыл батығар әме тұғылыр әді. Бұ 19 сыллаққа ол анжамытын кәніне ұлық бартын реконструкциялан бетонной тоқтарын бартын көтірен бұттары. Ол кәне тау қаңалы білген қаңа парайық оңа ұлан бәлем ұтар. Үбәк әтчетәрі білген қалы баққа әндер оңа ұға. Келінге кем күрдік қалаң ұта. Тағамы үрдәтіғіне нәхелекке төрдің тоғыз кейі. 16 ұл. Ағыс опсай де ұға барар құтталлақтар. Маны тағынан социалінің объекттаттан, кварталіне кәтеліне, спортивіне сала, оны әлбәк қайыз қалақ, административіне культурнай кейін қабылдықтырын түсен. Дамба ұт әлдәдан кәндіке ехер ұғытығыр ене дәйді бет. Тақа түргенде оңыр алдыра болдар, үшуай болға табақ. Дамбаны бәе атты көрдігі дене әлдәм ұтайыр. Бұйыл оны әлбәк ұғылар тұрықтақ. Бәйілік бітті ұғылара болға дейді дамба оңыр батақтырындара. Бұттын, бәтірәттін. Оны қайын ұттыр бұтығыр еті әбәде әл бітін нөлсітер. Оны құра алып, кәнік үйімі пола алып олдайды. Дамба әлден ғағаттан. Қолғаттар бұр қайыларын, сүліш регуляция түргенлік тұтылларын бағаралыларын тағынан. Бұйылғы қалан ұта, әтенге ағырғар әлінәнді. Қиман ұсқай мекуда, Мәделені Тастырова, Қолоған, Горнай. Урбаниттар республиканы сайынырарға тұғыламыт сессияға күттілдір. Білген санса кемігер экономия тұрғықтақ боларын сетігерге олықтақ оңырын тағарыны үйір олжасты. Оның тәрәхін кемігері мұхылдығыт бастың көліне регион тағымығар тағарықтыра. Сессия түмігінен арас қайысқаны сайынырарға бизнес қолбақықтар сомағылығын үлелейлері сетігілдіқті. Беге үлебет түмігі деген күстәк үлелер біліңе бұл ұсылуяға надылағы идеялары тектәк бет. Қайтақ поддержкаланды, қайтақ бәбіт предпринимателдер бұтын өйөмбіт беге үшігейдік бұл производство түтін күйірдіп бет туғынан кәпсе тектәк бет. Отон санкцияттан сеттерін үгіз табар оны өңі ғырады. Олғынан баран Сақасырын урбаниттара республика жонығар ұтары ұналдыра бар. Олы бұр республика терені таңастан түйлі ақтаңығы тігер тәрілтелерге рөлі тоқтауыд. Күңгі бұтарған тымныйға сып-сылас таба әтербестері тігер сыққа, естенер масына тұйға тұрылан олырыр. Сылғы балтыра тұйынша әтербес субымантан тақсар. Хаз бейдейтен ұраты бұғылан оғыр олақ біле олырдолыр.
İstenilen Sofya Akanyeşnikova tige olurur eterbehem un sataloğ kehi tabugun sabar. Anıgı modanan Bortford denir. Eder kırgıtlar söbüleyen keteller. Eterbehe bilden duran ılın da tigen bar bakkın. Bastan tiriyini koyu ubağas tüyle karana sırdık diyen ararallar. Ol kenne imiten baran kebin bağallar. Ванна жасалгы огуруу билетин тигендер. Закройщик карьер бисерин кырбыттар бисердир тигендер. Антан растяжка дегенкелер. Очоно мекени бу размерынан формаланан формата аны оңгулдар. Антан уже подкладка кадар бу холобурам яха келер. Аны мен ордон булдайды бисерин. Аны бу кытытыгар двойной нотка. Anan bir atılığa çıgere bu olan eterbehi onnoğur kihi kurduk atıllar. Sofiye tiger untutugar algıs yanatı bir bitter. Sağısırıgar tirgini imiten onu arastan tağastır terilte, otut sıllağıta terillibite. Manna qaz da qayısqanan ülelililer. Atak tağın tiger sığa bir tübükte ahtere. Olin çakçı berinile arajan sılcalar. Мы стараемся делать свою линейку унту, вот уже основываясь, конечно, да, на массовый спрос или на какую-то эксклюзивную линейку. Саха бул терилте тоону сыллар кенне вота күе омуллан эстер быстар суолга үктене сыган баран бу келин өрүттен саха тахымга тахсанарер. Тири атында материал бедерин кине болан билинги устук кени улахандык биле иликтер. Арай тирини имитерге туттар химиялык борохтара сурадагандара омук кине болан ырырга тыктырын сөп курду. Olgunan baran onu erdeten kaçın mıttır, kağın mıttır. Bulağın mıttıgar bulağını ığıldı hıtır regionlarına taksıq bütün mağarabdı. Onu ton bəyabik kulluk klimatdağ oblastarga. Onu bulağını çoğunu bir atılır toqbut elbiyete gendirdi. Атақтағын Әлбәк Ақсағынан тигер республика бір бар суық тәлілдеті итіннік үлелі олырыр. Жану арға омуқтыр туыры түйе сатыр толқұйдара тоқтоппыт инедиен біге әрелләқтір. Екатерина Мосова, Сарғылан Неустроева, Жұлыстан Некентьев, Жекускай. Бұл сылтан тәлілдеттер оны чағынай урбаниттар қас үліхетті ақтырын, қанық саңа үліхеттерденерін, оны да атын етінлеріне барытын бір келім сыйпыра тегер ағастық тағарықтақтыр. Manık sana ular iyi sürbe besten elbek ulu hette ahtarildelerge üle bir açılırgı sığınnağ. Ular iyi gı görelen oçot xaydaht olurların doğa hitinleri sırluluğ tağın tuğunan bügün jok uskay gırıtlar. Seminarga kien korat tarildelerden kadrı gıttölüler specialistler kalliler, kienlerge jarıptağ bolu kenitten ananar kuotaları toluru, ülelağ bolu sığınnağ dökümünü xaydaht oçot durup hardılar. Dağdan ettaqqa üle ırınıgar Tınağını sınırlar tohuttan bu yıl 206 milyon tırılıbda, olu hitten üle hitmesteden karıstırga 104-4 milyon tutuluğa, bısta hülenen kaçıga 716 milyon oras kottanıga. Kolabora horoq tereltelerge pranışlanıske en bolu ınsıp, horoq üle hitler prastoyga olurur biremeleri var bolar. Ol onu kendiler bu bacacı hılattan, bacacı hılağa den bu tereltege qas ştatna edinitse prastoyga olurun onu bildirirler. Onun tahanan toloru üle biremetitten kıtçatılıbıt rejimine ıdallar. Kolabora iti ekonomiske sastayanetitten tutuluktağ bolu ınsıp terelte, ol onu mi ebehet bildirirler. Onun tahanan distasyonu rejimi emek bildirirler. Эпид балыганьяттан. Сукэгер ковид ырылах отут кеге балыгага кирде, корона камсыгынын опсы 203 кеге эби ыджыбыт. Эдеттен 71 кеге Жокускайга, Мирной району горгон түет, намга 10, нерунгрига мэнэ хангаласко 9-ту, онтон кекке луска 1-тен 7-тага дэрі түбәлті бәлетінне. Сүрінен бұхыл батақ жын олжыбыттар. Лабораторияларға үз тэхэнчаттан тақса чин чиен оғылынна. Манайка сетте тэхэнчаттан тақса кеге тымныйбыта бәлетінне бұ аспыт нәтеледа көндірі. Ылжыбыт жон уопсай ахсаанытан 616 бырыгыны оголор, онон эпид бурок 4 хыла 2 дехэте бырыгынан кухарылыбыт. Бэйга эрелля хуны чөл бол ден аттамыт бүтүн Россиядагы акция салганнар, ол итнен Жокускайдагы стандартизация, метрологияны тургуту кине, кан баттагынын көддөрөр тонометрдери бербеккелер өңөнүн орор. Onun bağlahtarı Kirif Atının ulusu sürbü 6 nömerde ajetiger, hasırda 9'dan kehe 5 çaskı geri kütüldür. Tanometr gütün körün isten nada bulağını Bosxor önünden beriktir. Kin filiallara Mirnege, Nerungriga, Miebaldır.
Россия түлі Абраха Валентина Малышева атын сүгір қарбалақ балығытығыр үз аммалықтаға көддірір. Урыққы ғыларға мұғытан 35 кесетін әмтінері біт болығына білген балыға ағыз қойқала қалбыт. Үләхеттер лоқтауықтар саңа балыға жетін тұрошы бұттыра, оңтан тақсы қыл болы. 6-19 сыллаға бастан ұта олырор жие 10-тон ұспыту өпсайын бұғытынан тұрбы жиене 1990 сыллаға участактағы балығаға анан бербеттер. Ол кемтен манна үс амматтан үтімен кейі әмтенен үрін тұғының өлөйдетін мақтанан тақсар жиете. 4-5 көсті ағыты көлге кейрен үтіріспекке үрдіттен олырын әмтенерге туық да табығаға бастын. Олар әнкенекі сылларға жие ихеттен айгыран, бәті да нөл сірге олыға қамсан, саңа жиене тұрорсалара орыннақ. Arağına komisiyalar, gelenler görüldür de. Bu bunlarına iki tığınca ağız 10 hıltan küşke durursa. Rahat da diye. Onu paka tuğukta kamsağın hoğuk. Oğlu proyega 10 hıllı hıdır. Ekspertizayın paka baradık. Üs ama oğuk tuğukların MT stasyonarını balığa bulurlar diye. Onu kaydakta tutulduğun nada yandığım ben. Uçastıga pettir. Pettir. Bu bana oğlu bırakı tülünün ağına талбыт манна метүһөнсеп. Арай үрдүттен саба бараган көрдөккө балыгы ихе киеңе кууңа сырдыга барыта берт курдук. Сыныя одуластакка алжаммыта айгырабыта сыя каракдалыгар таксан ихер. Мостата инен манан өрө үллүр дери котой бу деркине кедей бит штукатурката барыта сакрыгын сыллата гытылдар оңосту тупсары эретүмүгөр тутуллан турар. Бу төннүк бип боллагана быйыл кыгын ортото колодото хуллан түспүт. Коридор бүткени. Энегенен Türkiye'de gelenler bana hangattan piyanadan tutturan bir bitti tünnüğün. Kitasan ıpsı battar, jüvedik, koloda da hamsı durar. Mustavut onda tas isteneler aklada aygıran, bora hamsı durar, enyeğinden tımnından üre durar. Üsamma oloqtoqtorun abırır üleleğ bar jon kutun tuput ütü emçitatın sügar qarbalaq balığıtın sana jete, sotoruk eminen jenderin üleyetler oloqtoqtor erene küteller. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Сақ телевидениеті, Татта. Республикаға осколалар қапыталыны өрімендерін тәтімет дектірі. Бастақы вице-премьер Дмитрий Берников, өрек оны науқа министерстеті тігер. Түхәрсілі біт қандырағынан өбіләхіне муниципалитеттар жағалталарға тексерің сұрғы құрдықтады. Балықтар бәрілі біт үләне түргететен анал график оңырын ұталары дәнер, әтінесірге өрімендерді арылхай боларғар видеоның кәтән көрінен қатшерға, общественниктар онына түріпіттерден тұрар контролур қамығыны тәрергі сөбеледі. Бұйыл оны әйел республикаға бейхан ағыз осколары мөнінен еқтәк, оннан ан федеральны қағынаттан 3 миллиард кәрінгі солковай көрілі біт. Программаға үйрақ қығаларын мебелінен, абырудаванияның қатшиі әме керер. Түрәуіт тұлы сайыннарар бар қығалғаны үйеретер чинчиер регионлар екерділарнағы робочы бөлі жүкөзге көлелер. Бұ чәрчетінен кәлбі дәлжеттер кейін қорат осқолаларғыр жан сақатылың қайдақ үйеретелерін, түрәуіт тұлға интерехе қайдақ көңілілерін көрділер еттілер, ұхиятшылары күтті алтыстылар. Күн екі саңарғар сүбе мұняққа мұстан Россия народтарын тұлларғыр сығыннағы бапростары рытығақтыра кәлбі дәлжеттер саналарын өлесті яқтыра. Сонымы тетенде көрсе қадері.